ke batla go bua ho twe ke tlhogo lela se tshwara motsi kotle yena ntate wa sebele mosireletse yeo re jang le go bua ka yena eo re lebisang yena ntate wa sebele ke batla go bua empa yena e jwang ka bana le mosadi ya hae tjhelete ha e tsejwe lapeng hoba e fella le dinyatsi bana ba tsoswa ke tla hoba ntate le hlao fela ke batla go bua hala lapeng lebitso la ka ke Tshokolo Phahlele. Lebitso la poko ena ke hlooho ya lelapa e ngwetsweng ke SJ Mamashela. Mo pokong ena mongodi o re jwetsa ka moo ntate yena a sa tsebeng ho aha lapa la hae ka hona, a mathisitseng ntho tse sele ho matha morao ha megaufa ke basadi ba ba sa itshwarang hantle, basadi ba ba itshwereng hampe, mme o tlohela lapa la hae, mosadi wa hae le bana ba bolawa ke tlala. O rohaka mosadi wa hae. Mooki o bua mona a re phafa e tsoha boroko kgafetsa. O bua ka moo ntate ona a shapang mosadi wa hae ka teng, hape le hape. O etsa leshata la hae ha tla wa mo utlwa ke pina ebile ho mosadi wa hae, hobane o phela a mo rohaka, a mo eletsa leshano.
Kitsiso kapa molaetsa wa poko ena ke hore ntate o tlameha ho ba motho lelapa la hae le tla ikotlang fuba ka yena. Le hore ntate ke yena ya tshwereng lelapa, ya sireleditseng lelapa la hae, le hore lelapa la hae le se bolewe ke tlala, ebile a seke a thabisa batho ba kantle pele a thabisa lelapa la hae.